Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni biă mă mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ing kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê ră anai lŏm ta kơmơi kiăng đung mơdah kơ tơlơi bruă kơnuk kơna Yuan dŏ mơtai hrơi dŏ sui mông kơ ană ƀuôn sang čar kơmar wơ̆t kơ čar tač rơngiao wơ̆t kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh, ta ƀuh lĕ kơ ñu ƀuăn grơ̆ng ñu tui Yuan iâu mua thời gian. Yua hơget lĕ lợi kơ ñu, yua hơget ñu huĭ kơ bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta kơsem lăng, ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan hăng tơlơi tơ ñu rai kơ ñu pô ră anai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Mĕt wa. Anŭn anai mơi dŏ anih ta ƀuôn kơbui mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu ngă mơneč hiư̆m pă, ñu ngă kơ tơlơi mơneč anai lĕ abih bang hăng tơlơi hơdră kơ ñu. Ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai tơlơi adai lĕ ñu ƀuăn 2000 ñu lĕ kiăng thực hiện kơ bruă nhân quyền tôn giáo amăng thế giới kơ lŏn ala kơ ñu pô lĕ, tơlơi tơm tŭ tơm đơr kơ hồ sơ nhân quyền anai lĕ 2099 dih. Anŭn arăng dŏ tơña, arăng dŏ bình luận thắc mắc kơ yua hơget lĕ ñu dŏ kéo dài thời gian, hơget ñu huĭ pơmă kơ vấn đề nhân quyền anai. Yua anŭn yơh, ñu jing arăng yap mua thời gian. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu mua thời gian. Hlâo, hlâo, hlâo kơ anŭn laih ayŏng adơi ah. Anŭn ră anai lĕ arăng ƀu kiăng hmư̆ tơ ñu ôh. Yua anŭn ñu mơi brơi ih sem lăng hmư̆ abih bang bruă arăng hiăp ruê chỉ trích tơ ñu kơ bruă ñu kéo dài thời gian anai lĕ. 2000 ñu iâu 99 dih kơ tơlơi thực hiện kơ bruă nhân quyền anai. Anŭn mơi brơi ih lăng xem video kơ tơlơi mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do. Việt Nam hoàn toàn không nghiêm túc khi đưa ra thời hạn này. Trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày ra đời của Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền, Chính phủ Hà Nội cam kết với Liên Hiệp Quốc sẽ cải thiện hồ sơ nhân quyền và một số lĩnh vực khác với hạn thực hiện vào năm 2099. Và theo một số nhà hoạt động, Việt Nam hoàn toàn không nghiêm túc khi đưa ra thời hạn này. Trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày ra đời của Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền 1948-2023, Chính phủ Việt Nam đã gửi một văn bản với tám cam kết tới Ban Thư ký Sáng kiến Nhân quyền 75. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi Liên Hợp Quốc 2099. Ta ƀuh či ƀơi kŭt mốc kơ ñu mă 2099 anai. Anŭn ñu pơmĭn dŏ kéo thời gian ñu hmâo lu tổng hợp kơ Đảng Cộng sản kơ ñu toàn cầu. Ñu mĭn lĕ ñu hmâo tơlơi dưi yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn tơ ñu, tơlơi dưi tơ ñu, ñu ƀu thâo pơkrăn ôh kơ hiện tại. Ñu tơlơi hơdip tơ hiện tại, ră anai hiư̆m pă lĕ. Kơ tŭ yua ñu kéo dài thời gian anŭn. Leh tơdah ñu kéo thời gian anŭn hiư̆m pă. Đảng hlơi đĭ. Yua anŭn amăng thế giới ñu păng, ih ƀuh ñu păng Nga. Trưng, đảng tơ ñu hmâo kơ tơlơi tơm đảng cộng sản Trung Quốc. Tôm klôm lĕ ñu kiăng ngă bá chủ mơ̆ng anŭn yơh. Anŭn ñu kiăng dập tắt năm 2099 anai lĕ ñu ih hmâo tơlơi dưi, lĕ ling kơhan ñu lu mơ̆ prăp mĕt tih dơ̆ng. Tơl mơ̆ng anai. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi arăng pơčeh kơ ñu, tơ anai mơ̆ng thŭn anai yơh. Kơ tơlơi đảng, dah ñu mŭt, ƀôdah ñu thực hiện, ƀu thực hiện ăt mơ̆ng thŭn mơ̆ng anai mơ̆n. Yua anŭn anai lu ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Arăng chỉ trích tơ ñu, abih bang bruă kơ tơ ñu ngă. Leh arăng ƀuah kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ră anai kiăng hmâo tơlơi rŭng. Kơ tơlơi anŭn yơh, ñu ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai, rĭm čô ană ƀuôn sang kơ ñu trong nội bộ đảng, leh trong ană ƀuôn sang plơi pla kơ ñu pô, ră anai kar kaĭ ƀơh. Anŭn mơi brơi ih sem lăng, tơlơi kơ ñu hiăp anai ruă ruê, ană ƀuôn sang ñu ƀuah, leh lu tơpul mơkăn. Wơ̆t kơ Liên Hợp Quốc, kơ bruă kơ ñu ngă ƀuăn ƀơi anăp arăng hiư̆m pă arăng ơ mơ̆. Anŭn mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng. Của Liên Hiệp Quốc. Thời hạn dự kiến thực hiện các cam kết trên là ngày 31 tháng 12 năm 2099, tức là sau kỷ niệm 150 năm ngày ra đời của Tuyên ngôn Quốc tế Nhân quyền. Theo văn bản của Việt Nam, được Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đăng tải trên website chính thức. Các cam kết bao gồm tăng cường nhà nước pháp quyền, đảm bảo tốt hơn tất cả các quyền kinh tế, xã hội, văn hóa, dân sự và chính trị, thúc đẩy phát triển bền vững, trong đó ưu tiên giảm nghèo đa chiều, giảm thiểu bất bình đẳng, đảm bảo sinh kế bền vững cho người dân, tăng cường giáo dục về quyền con người, không bỏ ai ở lại phía sau. Trên bình diện toàn cầu và khu vực, Hà Nội cam kết tăng cường đối thoại và hợp tác thực chất với tất cả các nước và các cơ chế của Liên Hiệp Quốc về nhân quyền. Chính quyền độc đảng ở Việt Nam cam kết sẽ đóng góp thực chất hơn nữa cho hợp tác nhân quyền trong khối ASEAN, đặc biệt trong công việc của Ủy ban Liên Chính phủ ASEAN về nhân quyền. Anŭn tơlơi ƀuh yơh, kơ tơlơi tŭm kơnuk kơna Việt Nam ră anai lĕ ñu gir kơtir kiăng mŭt tơma čar arăng lĕ hợp tác vấn đề nhân quyền. Yua anŭn tơlơi hợp tác vấn đề nhân quyền anŭn hội nghị ASEAN anŭn lĕ lu mơnuih arăng thâo arăng ƀuh tơ ñu pih păng prŏk kơ ñu ngă. Lĕ tơ lu mta kơ tơlơi ñu găn ngăn Yuan pia cản trở kơ prŏk vấn đề nhân quyền kơ ñu huĭ. Anŭn tơlơi ta pơmĭn ta ƀuh klă tơdah nhân quyền anai ñu thực hiện. Jing chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu ƀu brơi ôh ană ƀôn sang ñu mdrŏng. Ñu kăn ơ lĕ ană ƀôn sang ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn tơ ñu lĕ kiăng ñu yua quyền độc đảng, độc tài, chính phủ Hà Nội. Yua anŭn lu mta hơnai mơ̆ng thế giới anai kơñăm tŭm pô tŭm păn kơ mơnuih lĕ tơ̆ng tŭm kơ čar ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă tương lai kơ tơlơi hơdip. Lĕ tơ̆ng yua dah mơ̆ng thŭn anai yơh, rŏp čah tơ ñu kiăng thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Ñu kéo dài thời gian 2099 dih, kơ tơlơi thực hiện. Anŭn mơ̆ng anŭn yơh ñu lĕ. Tơlơi nhân quyền lĕ ƀu hmâo pô hlơi lui lĕ pơtlôn ôh, kơ tơlơi hơdip kiăng hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, mơ̆ng anŭn tar ƀar mơnuih lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ tơlơi anŭn hmâo mơ̆, dŏ mơ̆ cơ hội kơ tơ ñu ôh pih lĕ. Anŭn nhân quyền mơ̆ng arăng nao kơ nhân quyền, hiư̆m pă Việt Nam lĕ. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo lŏn ala ôh, kơ tơlơi hơdip lŏn čar Bắc, ƀôdah Nam, ƀôdah Tây Nguyên, Trung Phần. Anai sem lăng tơlơi yit lĕ anai. AICHR và thực hiện tuyên bố nhân quyền ASEAN. Bình luận về thời điểm thực hiện các cam kết, cựu tù nhân lương tâm Nguyễn Viết Dũng, tức Dũng Phi Hổ, nói với RFA trong ngày 26 tháng 12. Theo tôi, những cái cam kết đó đáng lẽ ra phải là nhiệm vụ đương nhiên của một chính phủ, của một quốc hội và các cơ quan hữu quan ngay từ khi mới được bầu. Nếu đó thật sự một nhà nước của dân và do dân, thay vì là cam kết đến một lúc nào đó mà đặc biệt là lại còn cam kết với quốc tế là đến năm 2099 nữa, như vậy thì còn một câu hỏi đặt ra đó, trong thời gian từ giờ đến đó thì cái nhà nước này là nhà nước gì? Các hướng dẫn. Ơ ƀuh yơh. Tui hăng sơkơi anai nă, ñu hŏ anai ñu pơdah pih păng prŏk ñu cam kết Liên Hợp Quốc 2099 dih. Yua anŭn hơget yua, kơ tŭ yua kơ tơlơi ñu găn, lĕ ƀuăn kơ rơ̆ng tơp anŭn. Lĕ tơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă kơnuk kơna Cộng sản kơnuk kơna hơget. Ơ ƀuh yơh. Yua anŭn arăng tŭ ană ƀôn sang plơi pla ñu pô yơh hơget kơnuk kơna ñu jing, hơget ñu kiăng. Anŭn hơget tŭ yua yôm kơ ñu kiăng kriê wai lăng đảng kơ ñu anai kiăng kơjăp tơmă yơh. Mdrŏng ană ƀôn sang mơ̆. Ană ƀôn sang kăn mdrŏng, lĕ lăng pih păng kơnuk kơna ñu kăn mdrŏng, yua hơget ñu đơi nắm chắc kơ đảng kơ ñu anai. Yua anai sem hmư̆ kơ tơlơi rŏ ri dơ̆ng. Của Ban Thư ký Sáng kiến Nhân quyền 75 chỉ gợi ý thời hạn tương lai 25 năm sau cho các cam kết có thể được thực hiện để giải quyết các vấn đề dự kiến sẽ leo thang trong những năm tới. Không rõ lý do vì sao chính phủ Việt Nam lại đặt ra thời hạn 75 năm sau để thực hiện các cam kết sửa đổi. Cựu tù nhân lương tâm Huỳnh Thị Tố Nga từng bị kết án 5 năm tù giam về tội danh tuyên truyền chống nhà nước và mới mãn hạn tù vào tháng 3 năm nay. Trong tin nhắn gửi RFA, bà đặt câu hỏi về thời điểm mà nhà nước Việt Nam đưa ra trong cam kết. Nội dung cam kết tuân thủ theo Công ước Nhân quyền Quốc tế. Vấn đề đặt ra Yua anŭn ƀiă anai lĕ yua dah ih ƀuh laih tơlơi hmư̆ kơ tơlơi yet lê ruă ruê, yua pô anai lĕ pơdơ̆ng hăng tơlơi ĕp tui duah tơlơi keh kăt tơlơi pơsăn mơnuih. Yua hơget lĕ ta ƀuh tŭm tui duah rơkâo tơlơi keh kăl, ñu dŏ kéo dài thời gian, samơ̆ lĕ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă lĕ ƀu hmâo kơ tơlơi tŭ juă, mă krư̆ ƀing đaŏ, lĕ mă krư̆ ƀing thông tin, mă kơ tơlơi ruă ruê tơlơi hiam klă ôh kơ lŏn čar. Yua anŭn kơ tơlơi anai lĕ lu mơnuih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t kơ Yuan Bắc, Yuan Nam, lĕ dơ̆ng wơ̆t mơnuih người Thượng, cao nguyên Trung Phần. Ta ƀuh laih, kơ tơlơi ƀu tŭ ư ôh, Đảng Cộng sản Việt Nam mă krư̆ tŭ juă ƀing mơnuih rơkâo hăng tơlơi keh kăl, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ kơ rơkơi mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih hmư̆ kơ sem kơ tơlơi ƀiă anai, kơ tơlơi tlaih čun glaĭ kơ ruă ruê, brơi ƀing đai Êwa hăng rai kơ ruê anai. Bơni biă mă. Là tại sao không thực hiện ngay từ bây giờ mà đến năm 2099? Có phải chăng nhân quyền là cái gì đó quá xa xỉ với nhà cầm quyền Việt Nam nên mới đặt ra mốc thời gian để thực hiện cam kết như đang đùa giỡn và xem thường công dân Việt Nam cũng như quốc tế? Nhân quyền và dân quyền như không khí để thở mỗi ngày, là quyền lợi cơ bản của con người, mặc nhiên phải được hưởng, chứ không phải là món hàng để mua bán mặc cả, hẹn lần nữa như vậy. Một nhà hoạt động ẩn danh ở Hà Nội lý giải về thời điểm Việt Nam thực hiện cam kết. Tôi nghĩ là năm 2099 là một cái hạn đưa ra để họ mua thời gian thôi. Giả sử họ có lòng muốn thực hiện cam kết về nhân quyền, dân quyền đi, thì phải có lộ trình, có các cơ chế giúp cho thực hành nhân quyền được tiến triển. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ tơlơi anai sơkơi anŭn bình luận kơ tơlơi tlaih čun anai. Ñu mua thời gian, kơ thời gian kơt tŭ yua. Tơdah Việt Nam ñu tŭ ư ôh kơ tơlơi anai hăng tơlơi ñu yua jing nao hăng tơlơi luật rừng tơ ñu. Hiư̆m pă luật rừng, luật rừng là tức là brơi Việt Nam hmâo tơlơi rŭng, laih dơ̆ng hăng tơlơi dập tắt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu dưi cai trị mơnuih dân hăng ană ƀôn sang tơ ñu pô ră anai. Yua anŭn ta sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi sem lăng, pơdah kơdơ̆ng ta ƀuh lŏm ta tơlơi truh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai ñu tŭ rŭng. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă mơnit lơ mơ̆ mơčih. Đằng này ta thấy phong trào xã hội dân sự trong những năm gần đây bị đàn áp mạnh. Nhà nước không còn bó hẹp phạm vi đàn áp mà đã mở rộng ra cả những tổ chức xã hội dân sự có đăng ký, vốn trước đây không ai nghĩ bị đàn áp. Ông so sánh các cam kết trên với những cam kết gần đây của nhà nước độc đảng ở Đông Nam Á. Anŭn mơ̆ng anai ih hmư̆ laih mơi rơwet laih čun ayŏng adơi ah, tui ră lĕ Đông Nam Á, nhà nước độc đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam, hăng tơlơi ră lĕ anai, bơni abih bang.